Cubona nk'ubu unye turafise ibumba ry'icatsi. Iri bumba ry'icatsi rikora ibintu vyinshi ku bantu bazi akamaro k'ibumba. Iri bumba riranyobwa, iri bumba barisiga ku mubiri. Ubikeneye uca aho dukorera, tukubwira ingene rikora rino bumba. Iri ni bumba. Hari abantu usanga bafise inkorora idahera. Inkorora idahera, imiti turayifise ngiyi. Iyi miti ni inkorora idahera, haba ku bana, haba no ku bantu bakuze. Tugaca tugira n'ifu. Hari ifu abantu bakunda kurondera yitwa ya mudarasini. Ifu ya mudarasini nayo dusanga tuyifise ngaha yose, turahereza abantu, usanga ibintu bimeze neza. Hari abantu bakenera karafu, turafise karafu y'ifu iyo bita clou de girofle, turayifise. Hari iy'ifu, hari n'iy'intete, vyose usanga tubifise. Hari ico bita habati sauda, iyi nayo turafise iy'ifu, turafise n'iy'intete. Ego, vyose usanga ngaha bihari. Tugaca tugira n'uyu muti ufasha cane cane abakenyezi bakunda guhura n'ibibazo bijanye no kuja mu bihe, mu butinyanka, mu maraso. Hari aho usanga bamwe vyikata, abandi bigahagarara, abandi ugasanga bararibwa cane. Uyu muti urabafasha cane, nawo ngaho usanga tuwufise, kandi imiti yose ni kama. Aha rero turafise n'umuti wa estomac. Uyu ni umuti wa estomac. Hariho n'iyindi bundi bwoko bwinshi nyene ya estomac, bivana n'umuntu estomac yiwe nyene usanga imeze. Tukaba dufise n'iyi miti bita, iyi bayita shajaratu mariyamu, mu gifaransa bayita rose de Jericho. Iyi ni ifu yayo. Turafise rero n'iyindi ikora irya shurwe nyene uko rimeze. Iyi nayo ifasha abakenyezi bakunda kugira ibibazo vyo kwibungenga, canke abantu baza kwibaruka bigoranye, ibintu nka n'ivyo. Ushitse ngaha turagusigurira ukuntu bikora. Aha tukaba dufise n'ico twita igisuru. Igisuru gifise ibintu vyinshi cane gikora mu mubiri w'umuntu. Igisuru naco turagitegura neza, kigahingurwa, tukakizana hano, tukagihereza abantu, kikabafasha mu magara yabo, kandi usanga ari bimeze neza. Hari abantu usanga bafise ikibazo c'amanu amasinusite, ugasanga bafise amahaha, amapumo, amafyigo. Imiti nk'iyo yose usanga ngaha tuyifise. Aha rero abantu bose muba muyikeneye muca muza tukabaha. Turafise n'imiti itandukanye y'amafu. Amafu nk'iyi bayita rubizo. Turafise rubizo, imikuntanya, ya miti nyene kama y'ikirundi abantu benshi baba bakeneye. Ngaha twebwe usanga tuyifise. Rero uzoyikenera haraza ngaha dukorera, naha mu Kinama, ku ry'umunani rya Bururi, kw'ikaburimbi. Uduze uvuye kuri Mendevre gatoya, n'umwanya muto cane, ni ku ry'umunani nimero 8 kw'ikaburimbi. Cyangwa ugadutelefona kuri izo nimero: 79 430 430 969, 79 430 969, canke kuri 61 091 822. Uca uturonka 61, ni ukuvuga 61 61 091 0 91 822 822. Uturose hama ugaca wironkera imiti, hama tukabona ubuzima bugenda neza, dukora ibikorwa neza.